Ako naman tamaan ako. Hindi, layo. Hindi, ayan ang going to green. First ball possession, Vikings. Let's go! First ball. For 3, no. Ganun talaga, kulit. Hindi, ibang category yan. Ibang age category yan. Yung kanina, 17 years old yung mga yon. Ayan, 15 pa baba. Same team. Pero other category. Kumbaga, same academy yan. Ay, syempre. May registration fee. De La Cruz to Tolentino. Turn around. Uy! Galing! Nice ako! 4-0. Uli. Number 21, wala. Ah! Same ball. Ay, maganda sa akin na yung defense nila. Ano yung coach na nag-umbro? Wala, dito. Tolentino to number 5. Ibang team yun. Matsaka makikilala mo agad yung mga babo. Kaya dito yun. Gumaganda yung ring pag Uy, sayang. Tignan mo depensa niyan. 4-2. Vikings up by Uli! Tolentino. lalaki ng katawan. Pass to number 5. A 4. Number 26. Still by De La Cruz. Yay! Ball, De La Cruz from back low. Rebound number 6. Pass to number 24. Step back. Number 5. Pull up. Timeout! Young Vikings. Paspas! Uli-uli. Ah! Ay, nako! Hindi. Quarterfinals to tayo. Yun, galing. Still by Taran. Paspas. Pass to number 13.
PSA. 8-7, Vikings up by 1. Tanda sa kanya. Ayun. Manlaro ba yun? May pasok kaya dito nun? Siyempre, meron. Kaya mag-aayos sila ka rin. Tarek dribbling the ball. For 3, bang! Uli! Nice one! Ako! Sabrap sa Out of bounds. Oo. Basta na nadideflect ng defense. Okay yun. Tolentino. Uli. Uy! No. Recover by Roger. Take it. Tarek. No. White ball. Good try ako! Oo, gusto ko na dito. Dati may upuan dito eh. Ay, nalisan nila. Kura. Nice one. Double. Number 13. 2 points. 13-7. Uli! Nice rep. Foul number 6, first personal, first team. Three-point play by Tarek. Uli! Uy! Oh! Same ball. Uy! Tarek. Boom. Placer for 2, back.
Number 24, Coach Snow. Time players. 2 points. No. 8 seconds. Pag di sila nakatawid sa half court, violation. Time again by High. 2 points. Yun ang ano nun. Yun ang 23-7. para hindi makatawid. So sa kanila na yun. Ayan. Ayan na. Steal by Roger. Kailangan 8 Sobrang seconds. tough. Makatawid sila sa half court. Pag maganda depensa. Hindi, defense yung sinasabi mo. Tolentino. Double dribble. So, 50 seconds. smart. 25-7. Foul. 22 seconds. Ayan. Mga batang to, yung kanina, Sabran. Ako lang yun. Hindi naman sa bright teams. ikaw yun. Ako yung bright team. Rebound number 24. Pull up Jimmy. No. 9 seconds. Basket count by Salen. Official score Vikings 29, PSA 8, second quarter. Back to the ball game. White ball, Vikings defense. Morala, no. Nice game. Salen.
Salim to Tarek. For 3, no rebound. Salim. Foul number 24, Salim, first personal, first team. Basket count. Foul number 9. Hit first personal, second team. Number 33. Oh. 13 foul Vikings. No, sinukat pa oh. Sukatin ulit. Parehas palyado. Single mile. Uli! Valentino foul again. Foul number 9, second personal, entering for penalty Vikings. Ayun, kaysa naman easy siya. Oo, at least contested. Sabra. Pas! Valentino. Nice, Ethan! Tarek. Fly high, no? Thirteen five, 2 points. Uy, di na to. Hapon. Uli. Wow! Oh, relax, relax, guys. Guys, chill, chill. Lamang. Relax lang. Game lang yan. Lamang. Foul, Salim, penalty. Second personal, Salim. Libre si Ethan no, sa ilalim. Street charity. Show, Ray. Ayun! Ulo! For 3, no. Tarek to Salim. To 5, 2 points. Kaya nga eh.
Baba rin! Swag! Back! Walang tao. Nice, Ethan! Pass! Ganda mga pasa nila. Ganda mga pasa nila. Hindi lang tinitira. Oy, kick. Sabret. Show, Joey, show. Court violation. Right ball. Backcourt. Pag tumawid na, hindi na pwedeng bumalik ulit doon yung ano. Backcourt na yun. Basta nakatawid ka na, hindi nakatawid. Uli! Ito kay Joey, oh. Foul 0-5. First personal, first team. Corner, Joey, corner. Stepping on the line by Joey. Morada. Number 5. Gamble. Sable, DSA. Kami matatanda na nakatakot. Mga bata, medyo ano pa yan eh. Oo, kalaro na rin kami. Sayang. Binubugbog ba si Rain doon kanina? Kaya kahit yung matatanda, nakakatakot ang tingin. Ay, ganun talaga. Parang ano, parang bang... Bibigyan mo na lang. Number 24, no. Rebound number 26. Sable tayo. Time out! Vikings. 2 minutes, 9 Kaya nga seconds. pinapasok na yung mga... Kaya pinapaikot ng ano. Ganun talaga. Back to the ball game. Ay, kesa naman magbibig sila. Mga bata ang nagbabaon ng te. Joey. Oh, for him, Joey stepping on the line. Caught red line. Nasa labas na siya, no? Oo. Wala
Malabo kasi, running line kasi. Uli! Ay. Foul. 2 shots penalty. Foul number 23, Roger. Lagi siya sa kanya nakatingin ang Hindi, ganun talaga. Second Ibig sabihin, personal. kumukontest siya. Ay kasi nasa ilalim siya. Two for two by number 5. 1 minute, 25 seconds. Show. Patay. So we go. Uli. Number 24. Now you pass. 2 points. 37-20. Still one more. Advance pass by number 24. Lays out. 2 points. 37-22. 45 seconds remaining. Stepping on the line, 30 seconds. Pass the ball to the referee. Morada. For 3, back. 5 seconds, Roger. Joey. Oy! Official score, Bias 37, DSA 25. Third quarter. panalo na sila eh. Nakasya pa tuloy yung isa. Overtime. Ilan ang lamang pala? 2 points lang. Sayang pala. Sabi ko. Ano naman na pinasok sila eh. Hindi na kaya yung pressure. Naman sila yung sa bilis. Kaso na, Saka stamina siyempre mga kasi. nakakatawa yung nag-ano. Pati mga player. Kahago yun eh. Bantayan niya, mahina natin. 40s above kasi yun. Yung league na yun, 40s above yun. Kabila! Foul number 5. Kaya tayo sa kabila. First personal, first team. Joey. Oy! Number 5 to number 2. Tolentino. DSA Classic. Vikings. Vikings, DSA kanina eh. Number 24 to Tolentino. Foul. Number 12. First personal, first team.
sorry. Ball number 2. Patay na naman! White ball. Zero five goal. Ayos eh, no? Correctino to number 2. To 5. 41-28. Roger to 5. Pass. 45-30. Na lang, kanina 20, di ba? Uy, out of bounds. Stepping over the line, Sabra. Oh, wala din. Patay na naman! Uy! Rebound to Latino. Number 5 to 5. Presyo na lang. Five. 6 minutes. Going to Roger. Number 2. Basket. And 1. We now have one first. Foul number 12, Sabra. Second personal, second team. Sakit na ng katawan niya ni Roger. Ha? Sakit na ng katawan niya ni Roger. Yung bagsak to. Oh, nakailan na eh. Bah! Roger. Yun! Uli din. Bigay mo. Uli. Yes! Ali.
Hindi yun. May sandalan. Sandalan. Back to the ball game. Number 2, foul. Sabra, foul number 08, first personal 30. Kailan naman si Salim, mag-aaway na naman. Kasi hindi nang pasay. Kaya style niya, hindi nang pasay. Tapos titira. Polisino, Uli. foul number Owen. 9, Si Owen. first personal 1 for penalty. Hindi, binabantayan na si Salim. Nangaway kasi. Kaya pag nagka-close contact, tinatawagan na. Sasalaksak siya pero hindi siya nakatingin sa rin. Hinahanap siya ng papasahan. Siya ang papasahan. Polisino, Good! no. Number 0, Ay, sayang. Yun! Nice, Salim! Uli. Uli! Show! Grabe naman siya. Kawa yan? foul number 2, Lilipad eh. first personal 17. Standby. Ang dribble niya. Nice! Nice! Wa! Dunk, Salim! I-slow mo niyo pa kasi. First personal 13. Nice, Salim! Take your time. Uy! Okay na, balabog parehas. Same ball.
Time out? Ano ba? Time out, time out. Naglulus. Tingnan nga natin kung mararan. Nice one. Ayun na, kabila! Reaching. Foul number 08, penalty. Penalty. Second person on the 08. Number 24. 55 seconds for the first quarter. Travel, Ayun. Uli. La Cruz, no. 8 seconds. No. Foul. 5 seconds. Hold on. Oh, Official lalagyan score pa yan. by 55, PSA 36. Last and final quarter. Talaga, maalat siya. Pag maalat, maalat. Bukas sa kanya kumain. Hindi yung dag. Hindi rin pwedeng busog na busog. Still 5. Same ball. De La Cruz. No. Sale. Uy, tumira sa labas. Same ball. Spread mo lang, Ray.
Grabe talaga si Ilyas, oh. Hindi, ano step in? Tolentino. Kubay. Tsaka mahilig siya pumunta sa ilalim, no? Okay naman, kasi lang siyempre, nakakatakot eh. Spas! Spas! Hindi, kaubra dyan, ang tigas niyan. Huli ka. Number 24. Saktan nga. Tira mo, Ilyas! Grabe, oh. Uy! Ganda ng ginawa. Patay, inararo na. Puro ganun. Basket! Foul number 6. Sabi. Nabasag ang itlog na rin. Ay na. Nabasag ang itlog. Ano ba nangyari sa itlog? Baka tinamaan. Tinamaan yun. Tinamaan ito Lindino. Sakit eh, gumanon siya eh. Okay lang yun. Ganun talaga kasama sa laro yun. Magkano yung itlog niya, magpariwariwa. Okay na. Ito no. Hindi. Papagpag lang yun. Uy! Oras. Ka dyan. Uy. Pwesto na, Ethan. Tira. Oh! Yes, sir! Morana for 3. Oy. Kanya pa rin. Dalawa. Baba, Ethan. Patay na naman. South lang. Oh, yun. Talo mo gagamitin yung kamay. Sato. First personal number 9. Nice one. Silver number 9. Pass to Joey. Nice. Huli ka dyan. Pwesto, Ethan. Huli.
sila nakabago sa 55. Ah, 67 pala. Kala ko 57. Six, seven. Wait, look ka. Back to the ball game. 6, Let's go, 7. Blue. Backcourt. Backcourt violation. Tumapak na siya sa linya. Joey, baba, Joey. Pag tumapak siya sa linya, dapat Backcourt na yun. Hindi. Nasa kabila siya eh. Napunta na dun. Backcourt yun. Same ball. Clock to shoot. Uli. Steal. Kura to go up. Grabe naman si Rukawa. Woo! Pogi pa, no? Hindi yun, music. Ano tira niya, no? ah! Patay. Patay yan. Ayaw. Nanggigigil ka ba nanonood? Mag-shift sa psychology ko. Sa, Sa ano, yun na ang ano ng mag-work. sa masteral. Gusto ko mag-practice. Pwede ba? Mahirap nga. Nakalagay din sa ano. Bakit may exam? Mahirap na. Oo, kasi ang layo ng curriculum mo. Pero feeling ko logic lang yun. Oo, madali lang yun. Madali lang. Sa may, sa ano natin. Pinapapis na nga natin siya. Kuha. Uy! Nice! Nice, Joey! Nice, Joey! Nahihiya pa yan. Iisip ko nga ano kaya. Florentino. Tanong ko sa'yo, ilang taong ka mag-aaral? Huli ka! Go! Galing ako. Galing na ni ako. Gusto kong matapos. One year. Iyan ako po. Ako! Bigay mo! Hoy, ikaw. 53 seconds. 71 na score. Bilis. 3 seconds na lang. 71 na score. Layo.
Di. Ito, darap. Ito, ayan na. Yeah. 24 seconds. Seconds. Patay, ah. 10 seconds. Congratulations, young baby. Player of the game si Jose. Next game, Roses Jose versus at saka si PSA. Tarek. Player of the game si Jose tsaka si Tarek. Semifinals, World 2014. Ganda ng mga pasa na rin, no? Best player of the game.